Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Studi kang albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo
ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo asin riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Sa kabikulan, maumahon sa kabikulan, matsaka mo sa kabikulan, dahil hindi maliligawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo sa Asin Riparo sa Bicol Net TV. Matayang bugati, pinipang maumang. Marhay magiayon, marhay na amiga, ito ang nagimatan. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Makawili-wili, digdi sa sirana. Serbisyo Asin Riparo. Hindi man ako gwapo, Yan ang kabagay, hindi man ako gwapo, dahil maapi sa kagayunan. Tuman ko sa samo, Serbisyo Asin Riparo. maski daing paros, pirmi ang hayahay. Kung sisay sa indo, ang nasa Serbisyo Asin Riparo. lumuman sa samo. Ano nangyari? Hello? Hi. Mga tugang, mga kabayan Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya din Albay. Syudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawa. Bilog nimbo, San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning! Magandang umaga po. Sir John Board, kay Sir Edwin Sistina, Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas, mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ngunyang pungaldaw kita nin Lunes, Monday na. Pet sa 26 na kita kang bulan na Mayo taon 2025. Sabayan po nindo sa indong lingkod, sarong oras may kabanga kita. nakapuntuna, Mag-orerestoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mahinwa, mga mangyayari pa sana sa satuyang palibot. ibang lugar, Siyempre, so mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. luhasa, Apwera tabiyan kan mga pigpapabot man po nindo digding mga riparo.
Sa tuya po yan tatawa ng serbisyo sa laog kaining programa. Daman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, May 26. Maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, dahil nang ganito paglingawan na sa kuyang perming tugon ha. Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri. Wara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Naman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Siya man sana po ang nakakaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. I-guide mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging sa saymo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Serbisyo Asin Riparo. Amen. Sir Jonathan Mondragon, good morning. Mga tugang, mga kabayan, check-in po naan sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni. Ang sa indo pong servidor asin taga Riparo. Live na live. Sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran niyan ni GM Maestro nila doon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit. And bawal tabi ang ma-stress sa mga panahon pong ini. Net TV. Oh! Lunes po kita ngunyan. Lunes na Lunes. Monday. Huring simana na ini tabi mga tugang mga kabayan kang bulan na Mayo. Halos mga tugang patapos naman sa mga tarandanan. Ano man ngayon tarandanan? Sa mga Santa Cruzan. Pagbulan baga kang Mayo, igwaki mga Santa Cruzan, Flores de Mayo. Igwayan kitarandanan. Nainot so tarandanan kang eleksyon. Ano tabi so tandanindo kang eleksyon, igwa pa? Kung igwa pa, ubuso na yan. Nganing pagabot ki panahon nga. Oy, tabi ha sa mga motorista. Grabe pa ang mga nangyayaring mga road crash mga aksidente po sa tinampo.
ingat-ingat tabian sa tuyang mga motorista. Sunod-sunod ano. Maray sa naso yaon dyan sa Ilocos Sur. Pertian paboksing-boksing ni Sir Eko. Good luck tabi sa mga atleta ta, sa mga pambato kang Bicol Region. Yaon dyan sa palarong pambansa. Arag si Sir Eko. Yun na sinena nun maray. Dahil mo lamang pinag-iba sa barkada ta na kulang sa pirot. Sain nga niyan, Ilocos Norte iyan o Ilocos Sur. Pigigibo ang palarong pambansa 2025 Norte. Ilocos Norte. Pag uli mo tabi si Rico, magdarag ka ki apod kayan ki Bawang. So native bagang Bawang. Dakol dyan. Pagbalik mo, magdara kang Bawang. Native na bawang tapos native na sibuyas. Partihon yan sa pag nagluto kitang sinanlaan. Marainal daw tabi sir kung okay lang nagalantaw kay raw ay signal dito sa Iloilo. Ay si Sir John. Yaon man si Sir John na De La Rosa. Yaon man sa Iloilo. Sir John. Good morning tabi sa imo Paragon John De La Rosa. Yaon sa Iloilo man. Ay maorag. Kumusta ha? Iringa tabi ka mo. Sana makasungkit man lamang ki mga medalya sa tuyang mga pambato dyan sa palarong pambansa. Taigwa ki insentibong pighahanda ang provincial government kang Albay. Mala kung medyo aki-aki pa sana ako si Rico, nag-intraman ako dyan. Maski parasa na siguro ang sakuyang pandok arog kang barkada ta, makilatuban ako dyan. So 68 years old nga ning lolo. Napiritan magpatuli ta, igwaki insentibong itatao. Bako, naka 20,000 baga. Arog pa lang ka ng teknik arog pa lang ka ng teknik. Ma'am Anita Aquino, good morning. Arog pa lang ka ng teknik tabi Sir Dick Damaso, good morning. Ma'am kaya Sir Max Biron. Arog pa lang ka tabi Sir Iko ang teknik. Dyan sa Cebu, so sarong senior citizen, pun kang aki pa siya, dahil siya nagpatuli. Takot nga ni, kang naaraman na igwag ka-insentibo, napiritan bagatabi si Rico. Naka 20,000 baga. Ay, napangyari na itabi Sir Max Biro. So barkada taday pa da ito natutuli. Ay day man siya kimagugwa digdi. Kung digdi siya magpatuli sa tuya sa Albay, libak. Libak ang makuha niya. Liba. Dahil siya digdikin sintibong makuha niya digdi liba. No. Sabi ni Sir John, pwede man kita ngayon mag-intra dyan, paruluyahan sa nakidalagan. Maski gani magdalagan, dahil nakaya.
Ay inda. Uliton ko ha, sa mga motorista tabi, ruloy-luway sa natabi ha. Grabe. Kan nakaaging aldaw, so tren nagbanggaan naman kang bus dyan sa may Kamsur. Surunod-sunod sa mga aksidente tabi. Ha? Ano ang nahiling nindong problema kaya? Ano nahiling nindong problema? Ta surunod-sunod ang aksidente. Maray ngaya kan, dahil nagulugod ngaya magluwa. Kaning safe ka. Maray palugod. Yo! Kasud matabi mga tugag na bandang hapon, may nasulo dyan na sa maparting maawot baga dyan sa Fortress, dyan sa Barangay Lidong, Santo Domingo. So ang Bureau of Fire Protection Santo Domingo albay mga tuga padagos pa pong nagkukondusir ng investigasyon kung napaw no yugon nindo yan. Langinit. Langinit. Digdi po sa Bicol. Maging sa probinsya kang Albay. Langinit. Ano patabi mga tugang ang LTFRB. Pigbabawal tabi na singilon itong mga o kaya singilon ng doble. Pigbabawal na ang paniningil nin doble pamasahe base sa timbang o kaya kadakula kang pasahero. Yogon. Pag medyo ngaya dakula ka, doble nga ang pamasahe mo. Pag kini magabaton ka, doble ang pamasahe mo. Bawal biyan, sabi kang LTFRB. Manong Cyrene, good morning. Ang National Food Authority Bicol pigsyerto tabi na igwang sapat na supply nin bugas sa oras kan mga kalamidad ngunyan tabing 2025. Tapalaog na kita sa tag-uranan pagbulan baga kang Hunyo. Yan. Ano kita ngunyan? El Nino pa o La Niña na? Dahil na masabutan ng panahon na di. Oy mga tugang, suruta kang Grand Santa Cruzan sa Mayo 30 sa Biyernes sa provincial government kang Albay. Kasado na. Yan sabi ko bagaha. Pagbulan kang Mayo, igwayan ki mga Santa Cruzan, may tarandanan. Yo. Di may Grand Santa Cruzan ng provincial government kang Albay sa Biyernes. Yo. Yan tabi mga tugang mga kabayan ng sa tuyang mga ririparohon. Ngunya na Lunes, petsa 26 kang Mayo, taon 2025. Alas 7:20 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ramontado tabi muna Sir Jonathan Mondragon ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon ta duman sa Davao. Pigbabaha ngunyan. Samantalang kita digdi sa Bicol region langinit. Sige daw aramontado tabi mo nan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Nga tataduman sa may parting Davao may baha. Kung tatabi ang linya kang Pag-asa. Pag-asa, good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat at live mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center at narito na nga ang lagay ng ating panahon ngayong araw ng Lunes, May 26, 2025. Sa ating latest satellite images, makikita pa rin natin ang epekto ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ. Ito yung pagsalubong ng hangin mula sa magkaibang ating globo sa Northern and Southern Hemisphere. At ito yung magdadala ng maulap na kalangitan na may malaking tsansa ng mga pag-ulan, partikular na sa bahagi ng Palawan,
Western Visayas, gayon din sa Negros Island Region at sa may bahagi ng Zamboanga Peninsula. Asahan po yung posibilidad ng mga pag-ulan na maaaring magdulot ng mga biglaang pagbaha at pagguho ng lupa. Sa lalabing bahagi ng ating bansa, lalong-lalo na sa Luzon, makikita ho natin walang masyadong kaulapan sa epekto pa rin ng easterlies o yung hangin nagmumula sa karagatang Pasipiko. Asahan pa rin natin sa araw na ito, mainit na panahon pa rin maranasan sa malaking bahagi ng Luzon, habang malaki din rin yung tsansa ng mga thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Posible nga kasi sa mga susunod na araw, susunod na linggo ay muling iiral na itong hanging habagat or southwest monsoon. Kaya aasahan na ng mga kababayan natin sa mga susunod na araw at susunod na linggo, mas mapapadalas na yung mga thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Sa ngayon naman, wala tayong minomonitor na anumang low pressure area. Malit yung chance na magkaroon tayo ng bagyo sa mga susunod na araw. At dito nga sa Luzon, inaasahan natin mainit na panahon ang maranasan sa malaking bahagi ng Luzon sa epekto pa rin ng easterlies. Pero posible yung mga thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Kaya mainam, may dala pa rin tayong mga pananggalang sa ulan. At maglalabas po ng mga thunderstorm advisories at rainfall information ang Pag-asa, particular na ating mga Regional Services Division kapag may mga namamataan tayong mga kaulapan na maaaring magdala ng mga pag-ulan na normally tumatagal po na 1 hanggang 2 oras. Agwat ang temperatura sa Lawag nasa 27 to 34 degrees Celsius, sa Baguio 17 to 25 degrees Celsius, Metro Manila 26 to 35 degrees Celsius, habang sa Tuguegarao 27 up to 37 degrees Celsius. Sa Tagaytay naman 24 to 33 degrees Celsius, sa Metro Manila po 26 to 35 degrees Celsius, habang sa Legazpi 26 to 32 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Palawan, Visayas at Mindanao, kung saan nga nakakaapekto yung ITCZ or Intertropical Convergence Zone, malaki pa rin tsansa ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan, particular na sa may bahagi ng Palawan, lalong-lalo na ito sa may northern part ng Palawan. Agwat ang temperatura sa Calayan Islands, 25 to 30 degrees Celsius, sa Puerto Princesa nasa 25 to 30 degrees Celsius. Ang bahagi naman ng Western Visayas at Negros Island Region ay makararanas din ng maulap na kalakitan na may malaking tsansa ng mga pag-ulan sa araw na ito dulot ng ITCZ. Ang nalabing bahagi naman ng Kabisayaan ay maaaring makaranas ng mga isolated rain showers and thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura sa Iloilo, 26 to 30 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 27 to 31 degrees Celsius. Habang sa Tacloban, 25 to 31 degrees Celsius. Sa dako naman ng Mindanao, sa partikular na Zamboanga Peninsula at maging sa ilang bahagi ng Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, posibleng magkaroon ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan na dulot din ng ITCZ, habang ang nalabing bahagi ng Mindanao ay makararanas ng mga pulupulong pag-ulan, pagkilat pag-ulan na sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura sa Zamboanga, 25 to 32 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro naman, 25 to 31 degrees Celsius, habang sa Davao, 24 to 34 degrees Celsius. Dito naman po tayo sa ating heat index. Makikita natin malaking bahagi sa araw na ito, particular na sa Luzon, ay makararanas ng up to danger category. Ito po yung nasa 42 to 51 degrees Celsius. Kagaya sa Metro Manila, maaaring umabot na hanggang 42 degrees Celsius yung damang init. Samantalang sa Dagupan City naman sa Pangasinan, inaasahan natin ngayong araw posibleng magkaroon ng pinakamataas na heat index. Kaya po sa mga kababayan natin, unggaling pa rin uminom ng tubig at iwasang lumabas bandang tanghali kung saan nararanasan nga yung pinakamatitindi nating mga damang init or heat index. At para sa mas kompleto pa po at komprehensibo pang update tungkol sa ating heat index, maaari tayong pumunta sa ating website, pag-asa.doc.gov.ph. Sa lagay naman ng ating karagatan, wala tayong nakataas na gale warning sa anumang bahagi ng ating bansa. Ligtas sa pumalaot ang mga sakyang pandagat, maliliit na mga bangka sa mga baybay na ating kapuluan. Bagamat nagpapaalala po ang Pag-asa dahil nga kapag may mga thunderstorm, posibleng lumakas yung alon ng karagatan. Kaiba yung pag-iingat po, lalong-lalo na yung maliliit na mga bangka. Ang araw natin, sisikat mamayang 5:26 na umaga at lulubog, ganap na 6:20 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, Facebook, YouTube at sa ating website pag-asa.doc.gov.ph kung saan nga magbibigay tayo ng update, lalong-lalo na po dahil nga papalapit tayo sa panahon ng tag-ulan, mas mapapadalas na yung mga thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Kaya ugaliin pong mag-follow at mag-subscribe sa ating iba't ibang mga social media platforms. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Magandang umaga sa inyong lahat at blessed week po sa inyo.
si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayanan, magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Esterlis sa may parting Mindanao, yung ITCC. Di may mga pag-uran-uran. Palan may mga pagbahaba dyan sa may parting Davao. Sige, ringat po ringat. Alas 7:27 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Salamatan tanan mo ng sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Salamat po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano? Diyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi, Kidor, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, Ohayo Gusaymas, ingat po permi. MBY Dormitory, your home away from home. Sir Ronquillo Edward, good morning. Siring man mga tugang ang programang inidara po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Renier Burse, Siyudad ng Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capus Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Siring man daraman po sa tuya ini kang Capus Bilo Lotto Outlet. Diyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Diyan po kamo magtaya sa loto. Bako sa waiting. May chance lamang kita maging milyonaryo. Siring man daraman po sa tuya kang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5 Balading, Malinaw Albay. Kung kaipuhan po nindonin mga iron work, sliding door, sliding window, roll up door, apodan lang po nindo si Sir Robin Cantillo sa sayang CP number 0912-295-6339. Yan tabi ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Diyan yan sa Zone 5 Balading, Malinaw Albay. Sampang lang yan kang Malinaw Catholic Cemetery. Ano? Puda na lang nindo si Sir Ruben. Morning! Salamat tunon! Good morning tabi, Maria Elena Yamamoto, Ohayo Gusaymas. Yan tabi mga tugang mga kabayan na sa tuya mga katuwang digdi sa programa. Maraming thank you. Mabuhay po kamo. Talagang matapat ka, natamantada ipag-ako. Alas 7:31 na sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po mag-arali mabalik po ang programa. Makalipas lang po ining importante sa ng pagirumdom.
Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakal ba'y progreso ang dara? Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kang albay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang alas 7:34 na. An sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan darapo sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana yan makuha, ano, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, ano, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, o dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Yeah? Yaring man ang oras na yan dara po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. City Councilor Renier Burse kang syudad ni Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Capos Bilo Lotto Outlet dyan sa Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay, and dyan sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication dyan yan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Albay. Thank you! Balik po ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni kanya na aldaw kita ni Lunes. Pet sa 26 kang bulan na Mayo taon 2025. Sundo kita alas 8:30. Kaya ano papigalata? Doro diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang ta alas 7:36 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Kumusta tabi ka mo? Kumusta sa indong weekend? Minsan may mga pag-uran-uran kita adi, may mga pag-uran-uran. Pero grabe ang init baga ano. Maski na nga ni baga o may uran-uran pero grabe ang ano pagka. So alangaang
Sa Bicol, grabe ang init manggiraray. Kaya kasuod dyan sa may parting Purok 3 kang Barangay Lidong, may parting maawot dyan ang regrespondihan kan mga Bureau of Fire Protection. Igwa po ni kasulo. May nasusulong maawot na parte dyan sa Santo Domingo. Ang sabi kang Bureau of Fire Protection, imbestigaran pa databi kung ano so kausa, kung sa'y nagpuon. Kung nga ta so may parting maawot dyan, nasulok kasud manghapon. Matindi. Matindi tabi ang init na namamati tangon yan. Kaya saro sa mga problema kan sa tuyang mga kababayan, iyo po ang tubig. Iyo. Siyempre pag mainit kay puhan mong magdugdog, magkarigos, grabe nga niyang alingahot, grabe ang init kan sa tuyang lawas. Bata pag mainiton baga, pati ang alimantak tabi na init man. Ang problema kayan kung sa sobrang init kang panahon, pati ang alimantak ta mainiton, kung atakihon kita. Iyan ang problema. Anong ngunyan? Anong ngunyan ang mga kadalasang problema pag mainit ang panahon? O yun na yan. Tubig. Tubig. Kumusta tabi sa indong mga barangay? Kumusta sa indong mga munisipyo? May tubig lamang ka mo. May bulos lamang ang tubig nindo dyan. Nagbubulos lamang ang tubig nindo. Tapos na so eleksyon naman. Ano tabi sinarabi kan sa indong mga opisyal dyan? Ano naman sa mga pangako sa Indo? Kang sa tuyang mga opisyal, manungod sa tubig. May plano na naman asinda na maayos na ang tubig nindo. O hanggang sa natuga. Pira ng dekada dahing tubig. O dyan tabi sa Barangay Kumon. Good morning dyan sa Barangay Kumon, Malinaw, Albay. O hirak mandakan mga residentes dyan. Pahirapan kipag harok ng tubig. Kumusta? Ang sabi, pigahambog pa yan kang na mga nakaaging eleksyon. Kan nakaaging eleksyon, may nagahambog dyan na pig-supplyan niya kay tubig ang Barangay Kumon. Ta sobra-sobra man da sa barangay ninda. Yang tubig. O hain iyan. Napigsasabi nindo. O kumusta na sa mga proyekto? Project pag-abot po sa water system. Dahil na nga yung system, mura pang water. Ano sa nanya? Un tubo, Sir Javier Bunsa. Tubo, nakatiwangwang sa tinampo, dahil man kibulos, da man tubig. Rimate na naman so pirakan sa tuyang banwaan. Ilinga na po nindo. Iyan ang problema tayo. Pagkatapos kang proyekto, mga tugang bumulos ki pirang aldaw, ang mga sunod na aldaw kanday na, tubo na sana. Pwede na nga ning laugan kisawa sa tubo, may mga putol-putol na sa tubo, na pwede nang magpaipli, pwede nang maglog duman sa tubo, susawa. Yugon mo yan na pahitian, ano? O di sayang kampirak. Sipig alukar na pundo dyan, kan sa tuyang gobyerno, nahali man sana sa mga buwista, nasayang sana. Natata na sayang, dahil mangkikongkritong pag-aadal, dahil mangkikongkritong plano, basta sana rin nalaag. Basta ngayay kita ki proyektong water system, anong labot ta ngaya kung magbulos an uday, ang importante ngaya nagastos ta ngaya so pirak. Nagkaigwa ngaya kita ki proyekto, iahambog pa. Iahambog pa pag-abot sa mga tribuna. Na ako ngaya
nagtaonin tubig, libreng tubig, malinig na tubig sa sakuyang mga kabarangay. Nain iyan. Yan ang saro sa mga problema ngunya na mainito ng panahon si Javier. Sabi nga ni, mawara na ang gabos, wag lang ang tubig. Yan ang mga pig-apod na social services na pinaka-importantihon kung ikaasarong leader, yan dapat ang pigiinot mo. Yan ang dapat na pigiinot mong ayuson. Ang problema, hanggang ngunyan problema. Anong solusyon? Ringi kayo ni mag-utang kita. Mag-utang kita. Ayusun ta naman so water system ta na daing water daing pang system. Hilingan nindo. Diyan sa may parting Malinaw, so mga main line dyan, nag-widening baga dyan so barangay Tuliw, hanggang pasiring sa Labnig, so linya kan tubig, so main line dyan, nasa tahaw kan tinamputabi si Javier. Ngunyan, pag widening, siyempre so nagtrabaho sa tinampo, dahil mampakilabot ang kantubo, siniminto sa nasutubo man, nasa tao kan tinampo, si Javier. Nya ko problema ini pagabot ki panahon. Ngunyan ka nag-agi ako kan sarong aldaw, nahiling ko so tinampo may tubig. Ibig sabihin tabi si Javier may leak, may problema sa tubo, and nagbabalda sa tubig pasiring sa ibabaw kan tinampo. Ngunyan, paano kaya ng pagpaayos? Yan. Yun na supig sasabi ko. Di kaipuhan kan si Javier ang kahon so tinampo. Nganing hanapon sa naso problema duman sa tubo. Gari mga Sus Maria, sabi ko, gari dahi ni so mga dahi bagang mga isip na nagtrabaho. Tapata yan, baga ang tubong iyan. Bako man ang forever na ayos. Maluho sa na iyan o kaya matipak iyan o di malik ng tubig dyan. Ngunyan, paano ang pag-troubleshoot mo? Na nasa tahaw kan tinampo. O di, nganing maayos mo yan, rarangkahon mo sa tinampo. Iyan ang mga maurag na kaisipan ka nagpatrabaho. Inay ko po, maski da atabi grade 1, dahil makumpormi kan mga arog ka yan, ilinga na tabi nindo. Agihipo nindo dyan sa may parting Tuliw. Good morning tabi, Chanor. Nag-agi ka dyan sa may parting barangay Tuliw, hilinga tabi nindo ang tinampo dyan. May mga tubig. Ibig sabihin, nay problema so linya kang tubig pasiring dyan sa sentro kang Malinaw. At aday man nakakaabot na baga sa sentro kang Malinaw ang tubig dyan sa Malinaw. Huyan sa may Tuliw, hilinga po nindang tinampo dyan. May tubig. Ibig sabihin, may problema sa tubo. Sa irarom kang tinampo. Nakang inot pakuta na. Iyan ang problema dyan kang water system sa Malinaw. Siyang pamayo kang water system tabi dyan, Chanor. Dahil lamang inda ko nag-i-receive ini. Aram nindang masisiminto sa indang linya, pinabarayaan sana. Dahil man pakilabot kan so, nagtrabaho sa tinampo. Ang mga nagtatrabaho baga sa tinampo, maski nga may pusti kang aliko, basta ngaya kami ang trabaho, may magsiminto. Maski may pusti sa taho kan tinampo, sisiriminton man iyan, taan trabaho mingi digdi, magsiminto kan tinampo. Maski may pusti kang aliko sa taho kan tinampo. Iyo man so nangyari. Iyo man so nangyari kang tubo, so main line,
nahali sa source, pasiring sa supply, pasiring dyan sa sentro Kutayan kang malinaw. O, hilinga po nindo ngunyan. Hilinga po nindo ang tinampo, may tubig. Ibig sabihin, may problema tabi so tubo sa irarom kang tinampo. O ngunyan, paano pag-ayos kaya? Tutupagon, titik-tikon so tinampo, nganing mahiling maayos so tubo kang water system. Kaya inot ko ta na bago yan pinaril, inayos na ko ta sulin niya. Nganing madali baga ko ta na mag-troubleshoot, mag-ayos kung dain na sa taho kan tinampo. Kundi ano man daw ang ginibok ang water system dyan sa Malinaw. Bahay na ngayon, baya isa na ngayon yan, taday pa ba? Para igwa giraray ki trabaho panibagong kontrata, panibagong gasto, sabi ni Sir Javier. Bagay, mapirak manggari ang Malinaw. Mapirak manggari, yan nailingtasan na yan. Saro sa mga pigreklamo dyan, dyan sa barangay Kumon. Sabi kang may nagkandidato da dyan na pighambog niya da sa tribuna na pigsusuplayan niya so barangay Kumon kay malinig na tubig. O hain iyan, nahuya nagtitirios dyan sa mga taga Kumon, daing bulos ang sa indang tubig dyan, gari bago pa sa na project, gari bago pa sa na programa, water system program, o dyan sa barangay Kumon. Ang problema, nagbulos kipirang aldaw sana, ngungun yan dahi na. Magharok sinda sa salog. Iyon na sa pigsasabi ta. O ngunyan, tatapos ng eleksyon, magtios ka mo. Maray ko ta na kung bago mag-eleksyon, tigreklamo na nindo yan, tama aktibaran na yan, tama eleksyon ba yan? Ang problema, naka-eleksyon na. O, sisay pa dyan ang ma-action ka, magtios ka mo. No. Ay, nako. Ano tayo? Yan ang problema, tadi. Baga basic sa nakuta na, permi na nangyayari yan. Ilingan nindo. Kasi, ang trabaho kan DPWH iba man, ang trabaho baga kan sa DPWH, nagway dining, labot mingi dyan kung anon maanong may, basta kami ngaya masiminto. Si siminton mingi ang tinampo. Dahil pakiaram yan, kung may mga street lights dyan, kung may mga poste dyan kang aliko, basta ngaya kami, masiminto. Dahil pakiaram. Tako nagagaramit yung kitultul na pag-iisip, nagko-coordinar ko ta, ma-coordinate ko ta duman sa water system. Ano tabi ini pagururunan ta do ngaya ini? Kami ngaya ma-widening, masiminto kami kan tinampo. Ano tabi ining linya nindo, water system? Okay lang ba na siminton mini? Haro ko ta kaya? So aliko, nagururun, aliko. Masiminto tabi kami digdi, uning poste ni doon na sa tahaw. Ano mo niya nagibuhon ta? Gariday lamang kinangyaring araw kayo narurun. Si Reminto yan kang taga DPWH. Wilingan nindo, pira ang yaon dyan sa tahaw kang tinampo na poste, kang aliko, yaon baga sa tahaw. Ngunyan, nuni na tabi dyan, pag may natigbak dyan, pag may buminangga dyan na motorista, saka yan, ay ngaya, dapat ngaya palan, inaali ta suposte sa tao kang tinampo. No. Halaton pa na may matigbak. Halaton pang may pumusak ang payo. Bata kita baga, darangag-dangagon man kita. Motorista, minsan nakakapalningaw kita. Yugo-yugon mo ang tao kitinampoy kong puste. Only in the Philippines. Digdi lang ang sa Pilipinas kung mahal.
Kung may mangyari na, o saka na, ay ngaya, may nagadaan. No, kaya ngaya iliwatan na inimposito, may nagadaan. Diyos ko po. Kung igwalaman ko ta na kinag-iisip baga sana, siguro maski elementary, kayang isipon yan, basic lang. Tayo man kaipuan dyan kay engineer, konsisay. So basic sa nabagatabi, si Javier, na nailing mong, ay, garing nga delikado ini sa motorista. Maray nga kay ni bago ta simintuhon, kaurunod ta daw na sualiko. Ang aning ang trabaho, so, pulido, sumaray. Ang gigibungon yan, dahil man siguro nagururo. Parehas man ang kang inot, narumduman so kang inot na may mga kahoy sa tinampo. Dahil man pwedeng ipaputol kang taga DPWH ta. Kakasuhan sila kang taga DNR. Ang ginibo kan DPWH, sinimento so palibot kang kahoy, sinimento so tinampo. So kahoy na sa tahaw kan tinampo. Uyugon mong paitandig di sa Pilipinas. Saan ka nakahiling na so tinampo, may kahoy na dakulaon, tabawal na tabi putulon, tagakasuan so taga DPWH kan taga DNR. Bumangga so sarong jeep dagol so natigbak. Nay ko po. Inda ko lang ta. Ini baga ko ta mga engineer yan eh. Ralang kawangin na darlang kayang kudi. Natataday nagigibo so tama. Natatabi taday nagigibo ang tama. Simpliun man sana. Simpliun man sana baga. Kita baga nga ni, pag nagpapatrabaho sa harong, pigpapasiguro ta, nata. Sa tuya yan harong. Sabi kang barkada ko, ikaman daw ngayon. Siyempre ngayon, babarugaon ngayon, tabako nyaman ang sadiri. Bako nyaman ang sadiri, bako nyaman ang gasto. Siyempre nga, babarugaon, tanganing igwa naman nagatama si Javier. Nganing may panibago na naman na kontrata, may bago na naman nagagastusan, may bago na naman na pagdidilinsyahan. Hilinga sa tuya sa haraw. Pag nagpapatrabaho kita, dapat susigurado. Ta sa tuya yan, nagmamakulog kita. Dahil ta pwedeng barugaon ang trabaho sa satuyang harong, takitaman sa naan ma, sa parka yan. Ano daw kung araw ka ng prinsipyo na i-apply digdi sa mga ahensya kang gobyerno ta, lalong-lalo na sa DPWH. Tang DPWH, hindi nga, pagstasa na nga magsiminto kami dyan, masiminto kami dyan. Labot mi nga kung igwang kahoy dyan, labot mi nga kung igwa dyan kipustik ang aliko, basta ang importante, masiminto mi yan. Hilinga na nindo. Dahil lamang baga, inda ko lang, siguro naisip naman inda yan. Nasala. May sala ngayon eh. Kuli, dahil nakita kaya. Madidili ngayon sa tuyang proyekto. Madidili so dilin siya ta dyan. Bata ngayon nakabali na. Nabali na pati ngayon. Ay ko po. Ano na tayo? Angon yan, ibalik ta sa water system. O paano ang pag-ayos kaan? Sige daw. Kung dainin daw yung gabao na tinampo, dainin daw maayos yan na tubo nindo dyan. Alangan man na magkalot ka mo sa irarom kan tinampo, nganing makusit sa nanindo sa tubo. Ayan ang maurag na trabaho. Matroubleshoot ka mo, kakalkagunin do sa irarom kang tinampo, duman ka mo sa irarom kang tinampo mag-ayos. Inay ko po. Yun ang pigsasabi ta. Kasimple.
Bago ko ta pinarel, ano daw kung ipinaliko duman sa luwas, kan tinampo, nganing pag nagtutroubleshoot, pag magka-problema, madali so paghanap kan linya. O yaon baga sa tao kan tinampo kan pasiring dyan sa may tuliw, so tubo kang water system, o ngunyan, hilingan nindo ang tinampo, taigwa ki mga tubig, ibig sabihon, may problema so linya kan tubo, kang water system dyan sa Banuan kang Malinaw. Serbisyo asin reparo. Ay, Diyos ko, nasa nakita, kailan kaya tayo magbabago? Kailan tayo matututo? Ay, Diyos ko, nasa na. Hay, nako, hindi. Simple yun, masana baga kuta na. Kundi, paano tayan? Kaya baga pira ng dekada. Pira ng dekada, problema dyan sa Banuan kang Malinaw ang tubig. Ngunyan, dit pangani baga si Mayor Shi, madaog dahil dyan sa water system na yan. Dyan sa Malinaw. Dahil inda taday man ni Mayor Shi na papalitan dyan so pamayo kang water system dyan, na dekada naman na yaon dyan, pero palpak manggirari ang serbisyo kang water system. Kumbaga nadadamay lang si Mayor Shi dyan. Alangan man si Mayor Shi dyan ang magtakod ka yan. Alangan man si Mayor Shi ang magkutkot kan tubo dyan. Kundi nadadamay, siyempre madadamay siya, ta siyang alkalde dyan. Kundi, perang dekada na nagkakapot kang water system dyan. Iyo manggirari ang problema. Ang solusyon, interior. Iinay. Sus Maria Josep, ni Ragman. Grabe man ko ang pagmaligot ni Mayor Shi na maayos dyan sa Banuan kang Malinaw. Kaya lang unyo. Ilingan na po nindo. Siyempre, maapektaran kan si Mayor Shi. Si Sema na ibang babasulon kan mga taga Malinaw, kundi su alkalde. Baka, siyempre, babasulon dyan si Mayor Shi. Ay siya bagang alkalde. Di ba? Kaya ilingan na po nindo. Paano yan maayos? Paano yan maayos? Hay, Diyos ko, nasa na kita? Hindi. Mala daw ka mo dyan. Hige. So, mga siging reklamo nindo na day kamong tubig, sa sendong mga barangay, pundo na kamo kireklamo. Ako una nindo yan. Tatapos ng eleksyon. Magtiyaga na sana kamo. Hindi kong igwa kisolusyon iyan. Hirak man. Saka na nindo, bawian naman nindo kung norin ang eleksyon. Barangay NSK sa Disyembre, bawian na sana nindo. Bawian na sana nindo sa mga opisyal nindo dyan. Kundi, kita iba man baga, pag nakaresibi na kita, lingaw ta na. Kaya ilinga, ano man ang may tawkan sa tuyang serbisyong tultol, tabarayad na baga ka mo. Binakal na nga ninyong Durabox. Ano pa man? Hindi na magpareklamo. Sa paraw na sana nindo. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Bata pag-arog baga kening malingahoton kay puhan mo perming nagkakarigos, kay puhan mo ang importante yun ang tubig. Yan ang pinaka-importante yun sa tao. Basic services, importante yun tabi yan. Nesisidad iyang kansarong tao ang tubig. Pag wara kaya, nako, may problema tabi kita. Sige. Alas 8 na tabi eksakto, mga tugang ang sa tuyang Philippine Standard Time. Isabay ta na sana o kaya ipaagi ta na sana sa pangadji. Maka lamang palinawan ang sa tuyang mga nanunungdan. Na maayos man lamang tawan si Daki Maray na pag-iisip nganing masolusyonan yan mga problema yan.
Sarabay tabi muna kita sa Horacio Imperata. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Ramang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV.
Riparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Oy! Balik na po kita mga tugang sa programa alas 8:06 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali unsa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano? Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi, Kidor, boarding house. Dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman, ang oras na yan, dara po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Renier Burse, ang siyudad ng Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Sabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet and dyan sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Dyan yan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Alba. Sige! Mga tugang, mga kabayan, ako mapugirarayan sa indong lingkod. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Yan pong aldaw kita ni Lunes, Monday, petsa 26 na kita kang Mayo taon 2025. Sundo kita alas 8:30 mga tuga. O Lunes po kita ngunyan may flag racing po sa mga kawani ng gobyerno. So, padagos man po giraray ang serbisyo ha, trabaho. Dawa no pa so resulta kang eleksyon. Igwa patabi ka mo hanggang katapusan kang Hunyo magtrabaho. Kaya trabaho lang. So, mga GO na naguhadit na matatapos na sinda. Ihuruga ka na maglaog sa trabaho, tapapalitan na kami pag-abot sa bulan kang Hulyo. Kaya na ngaya kita malao. Yung man sana tatanggalo na kita. Salatunta na sana ngaya susweldo ta. Ay, di ka mo mag-ibo kaya. At ang pigpapasweldo tabi sa Indo, pirak po yan kang taong bayan. Magserbisyo, magtrabaho. Arang talaga kayan ang buhay, weather lang yan. Kung nagsuporta po kamo duman sa sendong kandidato na daisinwerte, pasensya. Ang magdodorulat dyan so mga miyembro kang malabanan. Siyempre kanya-kanyang siripsipan. Kanya-kanyang siripsipan na. Diyan mga mauragan mga Pilipino. Igwa nga ni ki nagiging maray ang posisyon sa kasisip-sip sana. Pero day man aram sa trabaho. Kaya ang luwas mga tugang nga maurag sana magsip-sip. Iya. Ibali nga major in malabanan. Ay inda. Sige tabi mga tugang alas 8:10 na. Serbisyo Asin Riparo. Doro-derecho na tabi kita. Chanor, good morning. Kumusta sa Barangay Labnig? Diyan sa Labnig, Malinaw Albay kay Chued. Diyan sa Capos Family. Piyesta palan kasudma sa Panalano. Diyan sa Tabaco. Piyesta sa Panal. Piyesta pa. Mo nga yung taram kipis. Day ka man namimista. Yeah. Api piyesta na sana. O piyesta palan sa Panal kasudma. Piyesta palan karabos bab. Ano nga yung pista? Labnig nga kami. Eyo. Ang sunod na mga piyesta mga tugang sa San Vicente adi.
dyan sa Barangay San Vicente sa petsa 28. Yan ang masunod na mga piyesta. Ngunyan, bulan ngunyan kang Mayo, mga tugang, sabi ko na nga ni kasubago sa intro pa sana, igwa tabi ki mga Santa Cruzan baga, sa buro barangay nga ni baga, igwa, di ba? Igwa yan ki mga Rorayna, Rayna Elena, Rayna Imperatriz. Pag may Santa Cruzan, may tarandanan. Nako, rumduman ko kang aki pa ako. Ang tandan kay to Supas. Supas, tabi Tianor, tapos Budigos, Tortalinga, aro kaya. Dahil pa kayo napaplastik ang supas. Pag ang supas kayo nga tarandanan, kung 5 pidaso man na supas ang itataw sa imo. Dahil ba kayo napaplastik? Di. Kaya ito yan. Ngunyan, iba naman. Ang tandan ngunyan, baka supunan ka na kung supas pang itatandan mo. Gari, pansit naman o tinapay naman, o kaya cupcake, tapos mga chichiriya na yata sa mga aki. Hindi ko lang kung iba na rin sa Indo, so mga may pa-Santa Cruzan. Sa provincial government kang Albay mga tugang, igwa ki Grand Santa Cruzan, nagigibuhon. Sa maabot na Biyernes, igwa ki Grand Santa Cruzan. Kaya suro tatabi kang Grand Santa Cruzan, kang provincial government kang Albay sa Mayo 30, kasado na. Pig-kumpirmar yan mga tugang kang provincial government kang Albay na sa maabot na Biyernes, so sa indang Grand Santa Cruzan na gigibunda yan tabi alas 4 nin hapon. Dyan iyan mapuon sa may Sea Oil Gas Station dyan sa Tahaw Road, paliko sa Peñaranda Park, and padagos po dyan sa may parting Albay Astrodome. So ano yan, alternate road ba yan o Tahaw Road ang agihan ka yan? So sabi digdi, may mapuon databi so pag sarado kang nagkapirang tinampo dyan sa nasambitan tang mga lugar o dyan yan sa may Sea Oil Gas Station dyan sa Tahaw Road, tama, Tahaw Road, may mga isasarado na tinampo, and sabi digdi mga tugang na posibleng magpiot, mapiot so daloy kan trapiko, kaya ingat pud kini maghanap na sa naki ibang ruta nganing di ka mo matraffic. Magtitiripon da ang maabot sa 27 mga sagala. 27 mga sagala. Magtitiripon-tipon poon dyan sa may Sea Oil, dyan sa Tahaw Road, pasiring na yan dyan sa Albay Astrodome and Peñaranda Park. So dahil dyan mga tugang, advisean sa mga motorista na asahan na ang pansamantalang pagsarakan mga tinampo, tapos pagbago kang ruta kang trapiko dyan sa mga naunang bitantang lugar para maayos tabi ang ligtas asin aktibidad para po sa ka-intra po ang satuyang mga sagala. So magkakaigwa databi nin apod kini mga tauhan, igwa ki i-assign na mga tauhan kang iba-ibang opisina kang syudad kang Legazpi, probinsya kang Albay, kasabay na dyan sa mga ahensya kang kapulisan para po sa daloy po kang trapiko kan satuyang mga motorista. So mapaluwas na topic ki traffic advisory, ngunya na mga masunod na daw. O sa Biyernes na po yan ang Grand Santa Cruzan kang provincial government kang Albay. O di mahiling ta dyan sigurado ang mga kaintra siguro dyan so mga
opisyales siguro. Nakailing na ako kay ni kang inot. So mga opisyalis kang sa tuyang mga munisipyo, yan ang mga masagala dyan. Hinda ko lang, sigurado si Mayor Shi dyan sa Malinaw, kaintra yan. Si Saypa, si Konsayin, si Saypa, sa Sagala, ta every municipality, gwayan. Di ilingon tayan, magayon yan, ano, malakaw so. Araniman sana, hali dyan sa Tahaw Road, pasiring sa Peñaranda, mga perang kilometro yan, dahil man magtulo, ang mga 3 kilometro, 2 kilometro, hali yan sa may Tahaw Road, sa Sea Oil, pasiring dyan sa ano, Astrodome, and Peñaranda Park. Hindi kong bukas na sa Peñaranda Park. Sa Biyernes tabi yan, mga tugang, kung gusto nindo maghiling, kang Grand Santa Cruzan, kang provincial government kang Albay, pasyar na sa natabi ka mo, duman sa Ciudad kang Legazpi, para po sa Grand Santa Cruzan, kang provincial government po kang Albay. Serbisyo asin reparo. Ano daw ka istoryanta si Ate Glinda kay ni, kaya lang alas 8 nagano na ito, may flag racing na, nagpa-flag racing na, o di kasud mantabi mga tugang dyan sa Purok 3 kang Barangay Lidong, nagkaigwa ki kasulo. So may parting maawot dyan sa Purok 3, sulo kasud na hapon. Sabi kang Bureau of Fire Protection Santo Domingo, pig-imbestigaran paninda, pig-imbestigaran paninda kung ano so kausa kang pagkasulo. Matindi adi, maski mga presko pang awot na susulo. Babi ang init talaga, mainiton. Maghiro-iro ka sana nga ni sarong talagang matindi. Grabe, kaya kay puwanta mag-inom kidakul na tubig. Kaya pag-ilingan po nindo, ang sa tuyang mga kababayan ngunyan, perming mga malibong ang payo, ano, lalo na ubos na supaipit. Ubos na supaipit. Mainito ng panahon, dahil ka kan magrelibong ang payo mo, taubos na supaipit mo. Maraysa na ko ta na kung igwa pagkipaipit, bako pa malibong ang payo. O paano kung ubos na supaipit? Malibong ng payo mo kayan. Tata mainiton. Mainito ng panahon. Mainito ng panahon. Dahil magrelibong ang payo mo ka na. Dahil ka ng paipit. Bata ang kilo ngunyan kang karnigura ano na. 400 na. So tilapia nga ni tabi tiyanor. Uyugon mo so tilapia. So dating 100 pesos so kilo. Ang pinakaibaba ngunyan ng tilapia 160. So saradit ang kilo. 116 ang pinaka barato. Uyugon mong 160 kang inot asan ka to sa na yan? Yang tilapia hunin an matindi pa ngunyan tabi tiyanor. Ton Disina, good morning tabi. Ang matindihon ngunyan sunyog. Isus Maria Josep nga tatana paano so malangkawon mahalo na sunyog. Dahil na ngunyang ki 10 pesos na nyog. Ang pinakabarato ngunyang tabing nyog, 30 pesos ang saro. Sa diyuton, tuminurod ako lasa na digdi sa sakuyang kamao. So 30 pesos na nyog. Ang nyog ngunyan, 30, 40, 50. Iyugunin do yan. Amog-amog ngunyan so may mga manyog. O kaya lang ang problema, kung halimbawa igwa ka kita numang kinyog, pag makuha ka na kanyog mo, wala na. Dahil na pati nagurulog ang mga nyog ngunyan. Grabe. Grabe ka mahal kaya. Gusto mong maggulay. Sa nyog pa sana, bata kita baga, mga Bicolano, pag naggagata kita, talagang magataon talaga. Ako nga ni, pag minagulay ako, ibaba na sa sakuya sa mga 100 pesos.
ang igata ko kayan. Sa gata pa sana, 100 pesos na. Halimbawa kung magpikadilyo kang tilapia, 160, 260 na. 260 na tulos. Uni pa, sahugan mo pa kipichay. Gura no so pichay. Jesus Maria Josep. Jesus na tindi. Yan tabi, grabe. Grabe tabi ang mga bigla ang pagmahal kan sa tuyang mga barakalon. Maray man ngayon ita, taman-tama ngayon ita, apod kaan, paldo ngaya sa mga kababayan ta. Paldo pa da sa mga kababayan ta, irakma. Ay, Diyos ko, nasa na kita. Kaya mangyari kayo ni, gisa-gisa sana. Barato man siguro so apod kaan, barato man siguro so kamatis. Gisa-gisa sa nakita ngunyan. Takong may gata. Grabe, kamahal kanyog. Natado ta, arog kan sangyari bata. Magayon ngunyan, ta nagmahal man sa kupra. O kaya yun yan. Kamahal na kanyog tabi. Okay, sige. Saro pahon sabi kang Land Transportation Franchise and Regulatory Board or LTFRB, mga tugang. Pigbabawal databi ang paniningil nin dubling pamasahe base po sa timbang o kaya dakula kang pasahero. Sisay kayo na naka-experiensya na sa Indo na halimbawa tabi medyo may kadakulaan ka mo. Tapos ang singil sa Indo doble. Sign ini halimbawa sa padyak. Nabagay sa padyak, maintindihan mo naman. Halimbawa pag luminunad ka sa padyak, dakula ka, diduwahan man sa nabaga ang padyak, di ba? Sign mo pa isususo dyan sa sarong pasahero kung okupado mo na sa tukuwa. So, bako applicable sa padyak. Ayaw. Pero ta LTFRB ni ibig sabihin sa jeep, sa bus, sa mga modern jeep, bawal tabi sa Indo ang magsingil. Nin duble. Bawal tabi pigpapataanan kamo kang LTFRB na bawal tabi nindong singilon ang sa indong pasahero. So darakulang pasahero tapos sumagabat na pasahero nin dubling pamasahe. Bawal tabi yan. Saro yan sa pigsasabing pagbalgar sa lahi. Saro man klase yan nin diskriminasyon. May pagbabalgar po yan sa lahi. Diskriminasyon na pigsisingil nindong doble, tamili dakulaon, kundi paano yan? Halimbawa ngaya kung dakulaon sa pasahero nindo, tapos din nindo pinalunad, may problema ka mo kaya. May batas kaya na dapat day ka mo magsayuma ki pasahero nindo, dakula man ang kimagsadit. Dahil nindo pwedeng singilon na doble. May mga dakulaon man talaga kaya. Jesus Maria Josep. Okupado ang duwan to kawan. Depende siguro sa mga pasahero po nindo kung sinda na mismo mag-offer na sige. Good for tuan sa kuyang babayadan. Siguro arog kaya. Pero kung obligahon tabi nindo, o obligahon nindo na pabayadon kin doble, may problema ka mo dyan. Pero kung mag-volunteer ngaya si pasahero mong dakula, sige ngaya, okupado ko na ining duwang tukawan mo, bayadan ko na sa duwa. Okay yan. Pero kung ngaya, obligahon nindo, tadakula, ang pasahero nindo, may problema ka mo kayan. Nagkakaproblema tabi ka mo. So dapat day databi nindo pagsingilon na doble ang sa indong pasahero na darakula. Magabat. Depende yan. Araman ang kansatuyang mga kababayan. Lalo na sa padyak.
Padyak bako man ang cover kang LTFRB. You know? Pati ang tricycle, bako man ang cover kang, cover ang tricycle. Bako, ang local franchise yan. Sa mga sanggunian yan. You know? So, hanggang sa jeep, modern jeep, bus, yan. Abot niya sa aeroplano. Agabot niya sa aeroplano. Paano nga sudrakulaon nga? Sa aeroplano? Paano nga sa mga magabaton? Piraman ang pamasahe kaya. Nako, dahil tayan aram. Basta hudig di LTFRB, pagsakop kang LTFRB, bus, jeep hanggang jeep. Yan. Bawal tabi inindo daan pagsingilon ng doble. Yung mga darakula. Saro yan sa pagbalgasali, tapos saro yan na diskriminasyon. So, madepende na sa nanduman sa apod kini, pasahero nindo kung nagkukonsiderar man o nabayadan ko na sa nining sa duwa. You know? Pero dahil nito pag obligahon na dublihon ang bayad, may problema ka mo dyan. Serbisyo Asin Reparo. Sarumbang sa higdaan, nakadangot ako, hinuninin sa rumdamdam, sa luba ko, katurugan, makukundi si mong boses, iyo pala. Oy, mga tugang 2 minutos tabi bago mag alas 8:30. So, digdi naman po muna kita para mentras na mapaaram digdi sa programa. Kunyan pong Lunes, 26 na kita kang Mayo, taon 2025. Sa lupa sa pangaran po ni GM Maestro nila doon ni SM Sir Tony. Sa ngaran man ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. Kay Governor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Riner Burse, Cons Irene Morales Paut, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Sa Capos Bilo Lotto Outlet and dyan po sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services, dyan sa Son 5 Balading Malinaw. Salamat kay Sir Ruben Cantillo. Sa ngaran po ni Dogabos, mga parantabay niya to. Antabay po kamo at yan palan sa programa Taso Tama Sana sa 107.7 radyo natin Tabaco. Alas 10 hundo alas 11. Kamantay pagpapadagosan sa tuyang mga nabitin na mga pag-ure-restoryahan. Yeah. Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magiriban, nandigdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos! Dumo arigato. Bye-bye, ingat po kita. Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan,
Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicol Net TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicol Net TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicol Net TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicol Net TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicol Net TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, Bicol Net TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y